o le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le manatu autu o le aso lenei, manumalo i le sami ulaula. Victory at the Red Sea. Ae fai mai le manatu aoao o le vaiaso, faatufugaga i le Tusi Paia. Faatufugaga i le Tusi Paia. A ua ou filifilia le fuaiupu e 11, 12, 13, o le umi ia o le tatou matua e fai ma tatou matua o lenei taeao. Lea la u faitau atua e faapea, Le Alii e, o ai ea se ua tusa ma oe i le va o Atua? O ai se ua tusa ma oe, o le silisili ona paia, o le matautia i viiga, o le fai vavega? Na e faaloaloa lou aao taumatau, na foloina i latou e le eleele. O lou alofa ua e taitaiina mai ai lenei nuu, ua e togiolaina ai lava. O lou malosi ua e taitaiina ai i latou i lou afioaga paia. Ia, o le tatou matua atoa lava lena. E, lea ua ou filifilia. O le manatu aoao, o le manaia ia o le manatu aoao o le vaiaso lenei. O le vaiaso lenei e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le tatou Ekalesia. Faatufugaga i le Tusi Paia, o le loloko ia o le upu. Arts in the Bible, arts in the Bible. O le upu faatufugaga, e sau mai le upu faaaliga, po o le faatufugaina o se mea taua. O e o tutusa lava ma le upu mamanu. E pei o le vaneina o se ata i se ogalaau, tulou. E tutusa lelei ma le galuega o lo o faatinoina e le tufuga tapea ta tatau a le tatou atunuu. O se faataitaiga pito sili lena ona lata mai, o le upu faatufugaga. O le faatufugaga la i le Tusi Paia e tusa ma le manatu aoao, o le tuufaatasia lea o ata eseese o vavega tetele ma le ofoofogia na faia e le Atua, lea ua fai ma faasinoala i le tagata faatuatua, na te tapuaia ma viia ai le Atua fai vavega, ina ua aumaia e le Atua le malamalama o le olataga e ala i Lona alofa tunoa uma. O le tasi la lenei faatufugaga a le Atua e pei ona faamatala mai e le manatu autu o le Aso Sa, Aso Sa lenei. Manumalo i le sami ulaula. Manumalo i le sami ulaula. O se tala uiga ese lenei i le Tusi Paia atoa. A o se tala foi e toe faamanatu mai ai le taua o vavega ofoofogia na faia e le Atua ina ia faasaoina lona nuu o Isaraelu mai le nonofo pologa i lalo o le taitaiga saua a Farao le tupu o Aikupito i le tele o tausaga ua mavae. O le manumalo i le sami ulaula. E pei ona avea nei ma manatu autu o le Aso Sa lenei, leai, leai, leai lava se atamai faaonaponei na te mafaia ona faatino lea ituaiga vavega na faia e le Atua ma faasao mai ai Isaraelu mai lima o Farao. Na o i latou lava na sao. O le agaga atoa lea o Mose, le taitai malaga a le nuu o le Atua, e pei ona faamatala mai e le mataupu e 15 o le Esoto, lea sa tatou faitauina. O le tasi lenei o pese tautaua i le feagaiga tuai, na fatuina ma faatupuina e Mose, le taitai malaga a Isaraelu, ma avea ma pese taua o le nuu, latou te faamanatuina ai le puipuiga la alofa ma le silisili ese a le Atua iā Isaraelu, ina ua latou sosola ese mai iā Farao ma lana vaegaau mai le sami ulaula. E aunoa lava ma se tagata na afaina sona aao. Ioe, pe na manua se tasi i le ala, e aunoa. E leai, leai lava. Ae na o Farao le tupu o Aikupito ma lana autau malolosi faaauupegaina lea na malelemo uma ma fano i le sami ulaula o solofanua ma i latou na tietie ai, na tuugamau uma i le sami ulaula. O se pese foi e lagona ai le olioli loloto ma le agaga faagaeetia. E oo lava ia Mose le taitai malaga, leai se tasi o le nuu e le lagonaina le ootia ma le fiafia loloto, ona ua ua au faatasi le Atua ma i latou. Ua au faatasi le Atua ma i latou. Lea la ua faaupu o latou lagona ma tuufaatasi e Mose i le mataupu e 15, ma latou lagi ai viiga e faaneeneeina ai lo latou Atua ma faasilisiliina ai Lona Suafa Paia. Ia ma o vaega la nei ma le anoa o lenei pese o lo o faamatala auiliili mai i le fuaiupu muamua seia oo i le 13, le loloto ma le maoae o le alofa faapalepale o le Atua i Lona nuu o Isaraelu. Muamua. Se i to lou sela. Muamua, ia faasilisiliina Isaraelu. Ia faasilisiliina ia Isaraelu le viiga i le Atua e le aunoa. Ia faasilisiliina ia Isaraelu le nuu le viiga i le Atua e le aunoa. O lona uiga, ia aua ne i galo ia Isaraelu le viiga e momoli i le Atua i aso uma, auā ua manumalo le Atua ia Farao ma lana autau. O solofanua atoa ma le na tietie ai, ua lafotuina i le sami. O lea ou te pese ai i le Atua o Isaraelu, o Ia lava o le Atua o taua, o le Alii o lou malosi ia ma lou pese. Ua fai o Ia ma ou olataga, o lou Atua ou te faaneenee i ai e le aunoa. Lua, o le Atua o le taitai ausili. O le Atua o le taitai ausili. E sili le malosi, o le poto, o le atamai, o le toa, o le mamalu. Ae fai mai le Salamo e 40, fuaiupu e 3. Ua tuuina mai e ia le pese fou i lou gutu. O le viiga i lo tatou Atua, e iloa ai e le toatele, e matatau foi i latou ma latou faatuatua i le Alii. O le aoaoga sili i le manatu o le fai Salamo, o le faaaogaina lea o tatou leo. Faaaogaina o tatou leo e momoli ai le pese. Le viiga e tatau ma ono mea mo le Atua. O lau tapuaiga moni lena e faia i lea aso ma lea aso, e pei ona faamanatu mai e le fai Salamo. Ia, a o la e nonofo isi i tua i o e le omai le aufaipese. O le tolu, o le Atua o lou malosi atoatoa. Ou te pese ai ma vivii ia te ia. O le Atua o lou malosi atoatoa. Ou te pese ai ma vivii ia te ia. Afai e avea le Atua ma malosiaga o lou soifua taumafai, o lau pese foi lena le Ekalesia. E te usuusu ai i lea taimi ma lea taimi. O le talitonuga o Mose, o lau tapuaiga lava lena i le Atua. O lau tapuaiga. O le momoli atu lea o le viiga i lou agaga faafetai i le Atua e le aunoa, ona o vavega tetele ma le ofoofogia na ia faia mo Isaraelu. Fa, o lou aao taumatau le Alii e, na e faatamaia ai ma nutipalaina le malosi o le ua faamaualugaina i lau pule aoao. Ia, o lea foi le faatupugaga sili mo Isaraelu le nuu o le Atua. O le aao taumatau lava o le Atua, o lo latou maluapapa lea, puipuia le nuu mai le malolosi o latou fili. A o se aoaoga foi lea mo tupulaga talavou faiae o Isaraelu mo a taeao. Fai mai le fai Salamo, ia faataleniina i latou e le malosi o le poto mai le Atua, latou te auauna ai ma le faamaoni ma le loto maulalo, tautua le nuu e ala i le faasinoga a le agaga o le Atua. Manaia ia o le mea lea. Fa, ua latou tuua le sami ulaula, a ua aga atu le nuu i Sura, tusa ma le 3 aso. A o le mea ua tupu, ua fia feinu le nuu, ae le i maua se vai. Ua latou taunuu atu i Mara, ae paga lea, e le i mafai ona latou inu i le vai. E oona le suavai Mara, ma o le uiga foi lena o le igoa o Mara, o le oona. Ona muimui lea o le nuu ia Mose, valaau loa Mose i le Atua. Ona faaali mai lea e le Atua ia Mose le laau. E le o taua mai po o le a le laau. Ae o le tasi lea faatupugaga le Ekalesia na faaalia e le Atua ia Mose ma le nuu Isaraelu i Mara. O le la laau ua nofo Mose ma togi le vai, le vai lea i Mara. Ona magalo ai lea o le vai, o le suavai, Ua taumamafa Isaraelu, ua tali lo latou galala fia inu. Ono. Ua taitaiina e Miriama le nuu o fafine Isaraelu i le malae faatasi ma lana topa o lo o umia i lona lima. Fai mai le tala, ona faatasi atu lea o fafine uma lava o le nuu o Isaraelu. E tofu le fafine ma lana topa. Ua fai le latou faigasiva i le malae, ma usu usu a latou pese, e viia ai le Atua manumalo, e tusa ma le alofa tunoa o le Atua ia Isaraelu. O upu la nei o le pese a fafine, taitaia e Miriama le perofeta fafine. Ia outou pepese atu i le Alii, lo outou Atua, auā ua matuā manumalo o ia, o le solofanua ma le na tietie ai, ua ia lafoina i le sami ulaula. Sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. The horse and its rider he has thrown into the Dead Sea. O le tatou aga atu i le faamanatuina o le sakalameta o le faamanatuga paia o lenei masina. Tasi lea faatufugaga a le Atua mo oe ma au. O le faamanatu pea, faamanatu pea, faamanatu pea, ina ia toto i lou finagalo ma lou loto le taulaga tutasi, le taulaga paia, le taulaga o taulaga, o le maliu puapuaga o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso i le sa tau, ma lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, lea ua pale laei ai lou soifua ma lou ola faale-faatuatua i lona toto na maligi ma lona tino na faamomomoina. Tatou tatalo. Le Atua e, matou faalogologo a o e fetalai pea, ma aoao pea lo matou vaivai ma lo matou le atoatoa. Afio maia lau afio ma taitaiina lou nuu, ma e faamanuia i lau Ekalesia. Matou maua le loto tetele, tautua ai ma le faamaualalo i ou luma mea uma e viia oe. Ua matou valaau e ala ia Iesu lo matou Faaola. Amene.